Шупашкарти наци вулавӑшӗнче черетлӗ хаклав иртрӗ. Унта Владимир Алмантай тата Юрий Ювенальевӑн кӗнекисене пахаларӗҫ. Несӗлсен йӗрӗпе аваллӑх чӑтлӑхне хӑюллӑн кӗрсе каякан археологсен, историксен тата капӑрлӑх калӑплакан ӑстасен нимелле тунӑ ӗҫне пӗтӗмлетмелли самант ҫитсен вулавӑш пӳлӗмӗнче улма ӳкмелӗх вырӑн та юлмарӗ темелле. Алла кӗнеке тытма юратман ҫын та ҫак капӑрлӑхсене курсан ирӗксӗрех вӗсемпе кӑсӑкланма тытӑнать. Ҫак Юрий Ювенальевӑн «Ҫар искусстви» кӗнеке вӑл иртнӗ ҫул тухрӗ, иртнӗ ҫул вӗҫӗнче эпир ӑна кӑҫал илсе кайрӑмӑр Хӗрлӗ площадьри фестивале, кӗнеке фестивалӗ. Унта кашни ҫул юлашки ҫулсене тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Ҫак кӗнекене пирӗн пӗтӗм кам пирӗн стендпа паллашма пынӑ, вӗсем питӗ, питӗ пысӑк хаваспа паллашрӗҫ ҫак кӗнекесене. Пӗрремӗш кунах пӗтӗм пирӗн кӗнекесене туянса пӗтерчӗҫ. Питӗ интересленчӗҫ. Мӗншӗн тесен, чӑнах та тӗплӗ тунӑ кӗнеке. Кӑҫал кӑларнӑ кӗнекесенчен чи лайӑх кӗнекесенчен пӗри Раҫҫей шайӗпе пулӗ тесе шанса тӑратӑп. Раҫҫей ҫӗршывӗ вӑл 200 яхӑн халӑха пӗрлештерсе тӑрать. Ҫавсем хушшинче чӑвашсем, чӑваш халӑхӗ пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнса аслӑ, мӑнаҫлӑ Раҫҫей ҫӗршывне тытса тӑракан нацисенчен пулни питӗ савӑнтарать. Савӑнтарать те, хурланмалли япаласем те пур. Эпир хамӑрӑн историне, хамӑрӑн пуян, ҫав тери пуян культурӑна, хамӑрӑн кун-ҫула пӗлменни. Халь урамра тухсан ыйтсан, ӑҫтан эпир пуҫланнӑ тесен калама пуҫлаҫҫӗ, ӑҫтан. Ну, самый чи лайӑх хурав вӑл пулӗ Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывӗнчен. Ҫук, манас марччӗ, мӗншӗн тесен пирӗн кун-ҫул 2000 ҫул, 3000 ҫул каялла пуҫланнӑ. Эпир мӑнаҫлӑ халӑхсенчен пӗри ҫав 2000 ҫул хушшинче упранса юлса. Ҫӗр айӗнчен археологсем туртса кӑларнӑ вӑрттӑнлӑхсене тайӑнса тунӑ Владимир Алмантайпа Юрий Ювенальевӑн тишкерӗвӗсене ансат чӗлхепе ӑнлантарса параканни Владислав Николаев тата унӑн Алексей ывӑлӗ. Ӗлӗкхи капӑрлӑхсем хальхи капӑрсене куҫарса халӑх патне илсе ҫитересси. Кӑна ӗнтӗ пирӗн ӳнерҫӗсем, паллӑ ӳнерҫӗсем туса пире кӑтартаҫҫӗ. Аваллӑхран пуласлӑха кӗпер хывакан историксен тӳпипе тӑван халӑхӑн кун-ҫулӗ сыпӑнса пырать. Несӗлсен йӗрне ҫухатасран сыхлакан палӑк пулса юлмалли кӗнекесем ҫакнах ӗнентереҫҫӗ. 3 ҫул каялла пирӗн пӗчӗк сообщество йӗркеленчӗ. Тӗллев пирӗн ӗнтӗ ҫамрӑксен хушшинче ҫак чӑваш ерешӗсене сарасси. Чӑвашсем хитре халӑх пулнине ӑна пурте калаҫҫӗ, анчах пирӗн кӑтартас та килет. Сцена ҫинче кӑна мар, тӗрлӗ ятарлӑ мероприятисенче кӑна мар, кашни кун пурнӑҫра, ӗҫре, офисра, шкулта, больницӑра пур ҫӗртре те вӗсем ҫав капӑрлӑхсене тӑхӑнма май пултӑр вӗсен. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир ҫак чӑваш ерешӗсене кӗмӗлтен тума шутларӑмӑр. Кашни капӑрлӑх валли эпир хӑйӗн историне шыратпӑр. Мӗншӗн тесен суя информаци сарас килмест. Ку кӗнеке тухни питӗ савӑнтарчӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗр вырӑнта пӗтӗм информацине тупса эп шанатӑп пире ӗҫлеме, ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӑл пулӑшать тесе. Пулӑшма, тӗрӗсрех каласан, хӳтӗлеме тивӗҫ пулнӑ несӗлсен тумтирӗ те, ҫуй кӑралӗ те. Кӗнекесенче ҫырнӑ пекех, эпир сыхламалӑх пуян та хӑватлӑ патшалӑх тытса тӑнӑ халӑх тӑхӑмӗсемех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.